Bugün hepinizin yakından bildiği ama benim bu kanalda ilk defa bahsedeceğim bazı kitaplardan, daha doğru bir tabirle başyapıtlardan tavsiyeler vermek istiyorum. Bazı kitapların çok özel olduğunu ve anlatmasının çok da kolay olmadığını düşünüyordum. Bu sebeple bu haftaya kadar hep ertelediğim videoyu sizlerle bugün paylaşmak istiyorum. Bu kitaplar öyle 1-2 dakikada anlatılacak eserler değil. Ben ilerleyen zamanlarda hepsi için tek tek video yapacağım ama o güne kadar okumanız gerektiğini de altını çizmek adına bugün kısaca anlatmak istiyorum. Videonun sonunda küçük bir açıklamam olacak. Bundan dolayı sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum ve lafı daha fazla uzatmadan kitaplara geçiyorum. Tavsiye etmek istediğim ilk kitap en sevdiğim yazarların başında gelen Jack London'ın Martin Eden adlı kitabı olacak. Yazarın kendi hayatından ilhamla kaleme aldığı bu eser bugün dünya edebiyatının da en büyük klasiklerinden biri olarak gösteriliyor. Kitabın baş kahramanı, kitaba da adını veren Martin Eden adlı genç bir adamdır. Kendisi işçi sınıfından eğitimsiz bir denizcidir ve yaşamı tıpkı yazarın yaşamı gibi mücadele içinde geçmektedir. Martin'in yaşamı hayatını kurtardığı zengin bir adamın evine davetli olarak gitmesiyle birlikte değişir. Evdeki sanat ve mimariden etkilenen genç adam bir de hayatını kurtardığı adamın kız kardeşine aşık olur ve bundan sonra Martin bir hayal kurar. O da yazar olmak. Bütün dünyaya kendisini kanıtlamak ve aşık olduğu kadının çevresine girebilme ümidiyle kendisini geliştirmektir. Fakat önce içinde bulunduğu koşullardan sıyrılmalıdır. Çünkü Martin bu insanlarla tanıştığında kendisi de dahil çevresinin kötü durumda olduğunun farkına varır. Jack London'ın sınıflar arası farklara değindiği bu romanda Martin Eden'ın bir insanın düşlerine ulaştığında karşısında onun neyin beklediği konusunda fikir verdiğini görebiliyoruz. Çünkü bir insanın düşlerine ulaşmak için gösterdiği mücadele ve cesaret bazen düşlerinden daha kıymetlidir. Martin Eden romanını büyük ve önemli yapan da budur. Bazen uzaktan görünen ve insanı kendisine çeken hayat içerisine girdiğinde pek de güzel değildir. Kitabın henüz başlarında Martin'in yağlı boya tabloya baktığında gördüğü şey de buydu ve bu onun yaşamına da sirayet ediyordu. Martin Eden romanı muazzam bir kitaptır. Hayatınızda okuyacağınız en iyi eserlerden biridir. Bu sebeple muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. En sevdiğim yazarlardan devam ediyorum. Büyük Rus yazar Tolstoy ve onun başyapıtı Diriliş adlı romanı önermek istiyorum. İlk defa 1899 yılında yayınlanan bu eser, yazarın kaleme aldığı son roman olmakla birlikte düşün dünyasında evrim geçirdiği ve arayış içinde olduğu bir dönemde ortaya çıkmıştır. Kitabın genel temasında yer alan 19. yüzyılın sonunda toplumlar arasındaki sınıf farklılığı, insanın ortaya koyduğu adalet anlayışının doğru bir terazide olmayacağı ve kurumsallaşmış Hristiyanlığın ikiyüzlülüğünü açıklamaya çalışmasıyla oldukça derin ve sarsıcı bir kitabın ortaya çıkmasına vesile olmuş. Bundan dolayı Tolstoy kilise tarafından aforoz edilmiştir. Kitap, Prens Nehrudov adlı bir asilzadenin işlediği günahın kefaretini ödemesi üzerine kurgulanmıştır. Bu adam gençliğinde teyzesinin yanında çalışan Katyusha adlı kadınla ilişkiye girer ama bu durum kadının hayatının mahvolmasına sebep olur. Bir gün Katyusha üzerine atılı bir suç yüzünden mahkemeye çıktığında jüri arasında prens de vardır ve kadın ceza aldığında Nehrudov'un da yaşamı değişmeye başlar. Çünkü onu bu duruma sokan kişinin kendisi olduğunu düşünür. Diriliş romanı bir insanın içinde yer alan vicdanın ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir romandır ki Tolstoy da insanın içindeki Tanrı'nın vicdan olduğunu belirtmiştir. Merhamet, adalet, haksızlık, güç, zenginlik, sefalet ve daha birçok konu itibariyle bu roman Tolstoy'un, hatta dünya edebiyatının en büyük eserlerinden bir tanesidir. Bundan dolayı mutlaka okumanızı öneriyorum. Tavsiye etmek istediğim 3. kitap büyük Rus yazar Dostoyevski'nin Budala adlı romanı olacak. İlk defa 1868 yılında yayınlanmaya başlayan bu başyapıt iyi ve açık yürekli ama epilepsi hastası olan bir adamın, yani Prens Mışkin'in toplum içindeki ikiyüzlü ve çıkarcı insanlarla çevrili dünyasına odaklanıyor. Kitabın ismi Prens Mışkin'e ithaf edilmiştir. Çünkü toplum içinde siz diğer insanlardan ayrılıyor ve dürüst bir şekilde yaşamaya çalışıyorsanız Budala olmamanız için hiçbir sebep yoktur. Mışkin, epilepsi tedavisi gördüğü yurt dışından döndüğünde beş parasız bir adamdı. Bundan dolayı akrabası olan Lizaveta ve eşi generale gidip onlardan yardım ister. Sosyal bir adam olmadığı için hastalığın da kalıcı etkilerinden dolayı bazı anlarda sanki zihinsel sıkıntı yaşıyormuş izlenimi verir ama aslında tamamen zeki, sezgileri kuvvetli ve son derece duyarlı bir adamdır. Fakat mirasını almak için geldiği St. Petersburg'da kendisini entrikaların içinde bulacaktır. Masumiyetin ve aptallığın karıştırıldığı, para hırsının, açgözlülüğün ve yolsuzluğun normalleştirildiği, toplumun gizden gizliye sınıflaşarak en alt tabaka insanların ezim ezildiği, absürdizm ve geçtiğimiz haftalarda videosunu yaptığım nihilizm gibi felsefi düşüncelerin yazarın düşünceleriyle harman olduğu, tutkunun ve şiddetin didiştiği,
Hristiyanlık aleminin eleştirildiği çok güçlü ve derin bir romandır. Romanın bir diğer özelliği de idamdan kurtulan bir adamın yaşadığı duyguları derinlemesine anlatmasıdır ki o adam da Dostoyevski'den başkası değildir. Oldukça etkileyici ve akıcı bir roman olduğunu düşünüyorum. Dostoyevski'nin başyapıtlarından biri. Bu sebeple mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Dünya edebiyatının en büyük eserlerinden biriyle devam ediyorum. O da Fransız yazar Alexandre Dumas'ın 1844 yılında yayınlanan Monte Cristo Kontu adlı tuğla başyapıtı. Kitap Don Quixote gibi dünya edebiyatında usta diye adlandırdığımız yazarlara ilham veren eserlerin başında gelir. Bir macera romanıdır ve tarihsel bağlamdan ilhamla temasında adalet, umut, intikam, merhamet ve affetmek gibi önemli başlıkları ele alır. Kitabın baş kahramanı yargılanmadan haksız bir şekilde 14 yıl boyunca hapis yatıp en sonunda firar eden Edmond Dante adında bir adamdır. Roman az önce de belirttiğim gibi birçok temayı içinde barındırır. Fakat en önemlisi intikamdır. Çünkü bir günü bile geri gelmeyecek olan hayat insanın en değerli varlığıdır. Bu yüzden Edmund, namı diğer Monte Cristo Kontu, alelade bir intikam almak yerine güçlü ve sert bir intikam peşindedir. Bundan dolayı kendisini hücre dostu sayesinde geliştirir ve firar için gün sayar. Böylesi dev bir eseri birkaç cümleyle anlatmak elbette mümkün değil. Kanal geliştikçe ileride sadece bu kitaba özel bir videoyla da sizlere güzel bir içerik sunma hedefim var. Ama o zamana kadar bu kitabı muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü okuyacağınız bu kitap ömrünüz boyunca unutamayacağınız bir kurguyu içinde barındırdığı gibi mevcut yaşamınızda bakış açınızı değiştirecek kadar güçlü ve değerli öğütler barındırır. Geçtiğimiz günlerde topluluk sekmesinden küçük bir yazı paylaştım. Mevcut koşullarda bu platformda ayakta kalmanın zorluğundan ama bütün bunlara rağmen elimden geldiğince sizlere en iyi videoları çıkarmaya çalıştığımdan bahsettim. Üzerimde hissettiğim sorumluluğu kendimi geliştirerek daha da ileriye taşımayı hedefliyorum ama dediğim gibi koşullar epey zorluyor. Oyun, eğlence ve geyik içeriklerinin daha fazla destek görüp fikirlere ve düşüncelere yapılan yatırımların genelde görmezden gelindiği bir ortamdayız. Bundan dolayı benim tek sığınağım sizlersiniz. Size en iyi içerikleri sunabilmek ve küçük de olsa faydalı olabilmek için daha çok okuyorum, daha çok makale karıştırıyorum ve daha fazla emek veriyorum. Fakat dediğim gibi epey zor. Bundan dolayı YouTube'un içerik üreticilerine destek olunması için açtığı katıl butonu özelliğini aktif ettim. Toplulukta da söylediğim gibi yazım ve hazırlık aşamasından okuma provasına, video çekim ve montajından ses düzenlenmesine kadar her şeyi tek başıma yapıyorum ve bunu yapabildiğim için de kendimle gurur duyuyorum. Bu süreçte maddi olarak zorlanmayacak şekilde destek olmak isteyen olursa diye 2 seçenekli destek özelliği açtım. Eğer ki destek olursanız sorumluluğuma sorumluluk eklenmiş olacak. Her ne olursa olsun ben her pazar günü saat 12.00'da yine sizlerle buluşmaya ve elimden geldiğince en iyi içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Bu yüzden iyi ki varsınız. Sadece abone olarak bile güç kattığınızı bilmenizi isterim. Belki yakın zamanda 100.000 aboneye ulaşacağız ve bir kitap kanalında ne kadar güçlü olabildiğini herkese göstermiş olacağız.